ano daw, iPhone na iPhone. Birthday, Josh! Say something. Happy birthday, Josh! Gutong Gray. Ano to? Yung Una. birthday, Josh. Bakit hindi ko tumatanggan? Alin? Siguro. Ha? Libo lang? Hindi siguro, daddy. Mga ano yan. Mga... Pero... Sulo man. Ano? Baka butas. Tas? Saan mo? 29? Hindi mo rin makita. Oh. Ang liit kasi ng sulat. Thank you. Tara na tayo. Tingnan ko muna sila. Sabi mo, picture. Maging Dali na, Overseas, mag-swim na choose kayo. the most trusted by doctors and moms nationwide. Wilkins Distillery. Talo si Josh. Go. Dali na. Wow, tagal. Talo ka talaga kay Josh. Magkita na mo. Hindi. Umangat siya kasi umangat ka na eh. Ha? Umangat siya kasi umangat ka na eh. Josh! Huwag ka kalabas ha? Josh! Happy birthday, Josh! Josh, hi Josh! Lapit dito, Josh! Pagod na ako kakaswimming. Happy birthday, Josh! Happy birthday! Ano ba naman pipicture na? Arte ko naman. Pipicture na daw siya. Ito talaga. Happy birthday! Ligaw na! Kasi, ikuan lang na mo, tulog ka, day. Ay! Pagod mag-swimming. Happy birthday, Josh! Kain kayo dyan. Yung sausawan. Uwi ka ba na? Ah, si ano? Ano oras pa uwi? Ay, pag si Kuya, yeah, obvious. Hindi mo mapatay-patayan. Happy birthday to you. Tsaka, ano yan eh. Bawat... Ay, Gray, nakita ka ng ka-date kanina. Update by us. Yeah, promise yan pa pag... Happy birthday, Josh! Oh yeah, happy birthday, Josh. Birthday, Josh! Happy birthday, Josh. Happy birthday!